Bekkunore juju ar patturu turu ar ekko nuo video-t. Te ei video bo olode binary option Quotex utte. Te mui ekka agedi trade luyong, te ekko video banangotte aide. Iyot 9000 tenga olak, mui trade iya 300 tenga gurinei trade luyong, te edok tenga baneyongoi, te ekko mui 500 tenga guri trade lom, ekkana mane bareyonge olode mor jigun lab oyon sigun ekkana bareyonge aide. Te mor target obode hi 12-13 hajar tenga moton de. Te mane iyot 12,000 olegoi ba 13,000 tenga olegoi mui nigili jemmo aide. Seni. Te arekkan tomare psychology ba advice ba psychology duri paro ba advice o duri paro. Tomar trading sigibar olode practice. Jiyen gotta sat practice lagede bebun lok. Practice no thele sigi no parede. Mane mui hi hom, ekkere practice judi no thaide oi, tumi life-otte ekkere agge no pariba. Te dui number olode practical lagede, practical. Lega sigileo practical lage, jiyen sigide sat practical lage. Ago dokken, ago songsaro dokken nei de ar ikkunu dinot. Ikkunu dinot ago songsar mane hi hom, agedi do boi puri purai parile, lega parile, uis, ojallodi sit sagori pem. Ikko practical jinissan judi tui to under-e no thedi oi, tui jotte hi Mahabharot sik, mugotto bidda ligi degoi je no obode. Tor dega puribo de hingi hingi iye gocche, hingi hingi iye. Practical, practice, apnar practical no thele no oi ar. Tumi siyo class one, amar judi, ami judi practice guri guri thedong, se jinissan ami parlong undi. Hintu ami practice guri guri no thei noi, te senette ami no pari. Cricket helane udahoron dong. Siguniyo do practice guriban sadoron. Te tara senette do paronne. Te ei daba hara knowledge sara aide, tach sara, tach saran hintu knowledge sara, daba harano knowledge sara. Hintu tach sarano psychology hara sinte, manuchchune mane be iye dinei jano de ai. Hintu tach saran mone gorede sin psychology hara se. Te daba harano psychology hara. Te manuchchune tenga jua indinei jano de ai. Jiyen jua indinei jebogoi sin gom iye noi de. Te mui bej hoda no homar. Tumi practice-an tha puribo. Te practical-an tha puribo. Jiyen gotta ja practical ar practice-an tha puribo tomar, te life-otte agge pariba de. Te siyeno advice dim. Trading guribar ole jodi Quotex-o link-an description-ano toledi age, siyottun tumi trade loi pariba, siyottun iye guri pariba. Te arekkan hi hom, jekke trade loba, confidence-an onujai loba. Jodi confidence no thade oi se trade-ot, siyot trade no loba. Hette bile te amar psychology nosto guri dede se, nosto guri, confidence no thele psychology nosto guri dede. Te iyen mor confidence age, mui toledi lom. Mui toledi trade luyong de, ubot lo jai do hobor no pangor ekko lo jeye. Mui iyottun degongotte red green, red green guri do ejer ejer, thik age. Hintu 0.5-o ibe breakout no gore sede. Tumi se dago. Gain box-o long. Ei candle-o, big candle-o long. Te ibe long. Mistake. Bar bar mistake oi. Age duri mayungan no lole sin problem oide. 0.3382 already breakout gocche, ek loge tinobo breakout guri gurai uguredi jeyegoi. Hissu no obo. Mor je confidence age, next candle ole red candle obo. Dui, tin, se, tinno trade lolung. Te mor confidence age hinette do mui iyot trade loi parongotte. Tenga honna no dorai. Hintu mui tenga ikkunu bottomane tenga honna no dorai. Iyot no loss obak, mor loss obak. Muiyo dorang, bekkune doran. Hintu mor confidence-an do ekkena high. Confidence-an high hinette do iyot trade loi pacchonge. Sikkun tenga no ole do loi no parlung noi mui. Ei sedokken guri confidence bana puribo de. Tomar jodi 10, iya, 10 noi, 2000, 3000 jodi tenga borei paro de oi, 70 tenga guri tumi trade loi pariba de. Sekke tumi 70 tenga peleyo monanot duk no pudibo de. Te sedokken gurinei confidence ani bara puribo de. Te ekko mo 10,000 tenga agon henette mui iyot 500 tenga guri trade loi parongor, confidence age, lab oleyo ekkena bej lab obo, loss oleyo ekkena bej loss obo, ei sani agede. Te confidence age, confidence-ano ugure to mui iyot train lobo pacchonge noi. E ta dorof training guri confidence-an tumi hingiri grow guriba, sin toma ugure. Knowledge lo, knowledge lo, bebonok knowledge lo. Knowledge no lole no obo. Te iyot win olung. Te age mor ekko loss oye, ekko loss ole hi holo, tinno lab oyon mor. Money management-an ekkena mor becche ai. Tumi money management gurile ekkena hom guri goccho hitte bile nuo. Te mor money management-an ekkena mor confidence agene te money management ekkena bej bej guri goronge ami de. 11,652 tenga. Iyottun mui ekko trade lo parong. Dega jok. Trade lo paronge karonan olode mui tomare hodim. Breakout gocche uguredi jemme mui. Breakout gocche uguredi jemme. Iyot bekkune hi guribak, toledi lobakke trade de. Hintu mui breakout gocche uguredi jemme. Breakout no gotto uguredi no gelungun. Iyot aide, ei ebe. Breakout gocche uguredi jem. Hintu iyot manuchchune hi guri lakkun hobor pach, bekkune toledi lolakkune toledi. Ette bele ikkun resistance age manuchchunor. Mane opposite manujo knowledge ani opposite, psychology opposite gora pore de. Jing guriba psychology trading guribar ole opposite gora poribo de. Manuchchune hi babodon, en manuchchune opposite guribe, tenga un lobe, nigili jebe. Ei sani ai. Te trading-o hi mone goccho tumi? Boro karagunor lab oide na, iye oide na? Retailer-unor lab oide, iye oide, tenga loss oide. To tengabo loss ole mo indi ebo, mo tengabo loss ole to indi jebo. Tui win obe, ei saninge. Retailer-bor lab oide de. Thik age. Accha. Ei loss olo. Ettoman jadi Te dibe loss oye nuo. Dibe noi, ekko loss oye. Te tinno trade gollong. Ekko, dibe, tinno. Tinno trade gollong iyade. Confidence ta pore de, bebonloi confidence. Mor je up, ibet up trend, mor psychology mor up trend ne. Uguredi jebode. Ok, ibet red candle. Ette OTC market, bebonloi. OTC market, hintu OTC marketot real mane hi hom ekko error candle de mane de. Ei sinette ai de. Ta degila hudu tole ecche, hudu uguredi gelo go. Ei sini hoide psychology bebonloi, ei sini hoide. Te asto, video 8 minute olo. Te 12,000, aro 500 tenga, 500 tenga aro trade lom mui. Iyottun ikko trade lo parong na sang. Ekko down trend lo parong mui iyottun. Uguredi jar market-tan je mui down trend lom, hette lom. Mui iyot market-tan dekkonge. Hi dekkong? Sino bojei dong. Market-tan dekkonge so, sur guri ekko trend line ejede iyottun. Sur guri trend line-o hubo. Ei so iyottun. Degei dong trend line. Tumi dekko na no dego do hobor no pang. Ei ole suro trend line-un, igun olode suro trend line de. Ei, igun sur gocche trend line. Igun suro iye. Te ei suro trend line-otte mui iyottun down trend lolong iyade. Te siniyo sa knowledge, sini hoide knowledge ujila. Hundittun hundi mane market-tan degile hobor pa jai ode ai. Hundittun hundi, hi hundittun hi. Te senotte mui tomare honge knowledge-o pije bago, tenga pije no bakko, knowledge-o pije, knowledge earn guri pale tenga onge gai pije pije toma indi ebak. Honna lolon iyottun down trend, mui luyonge ai, confidence age do senotte luyonge. 13,000 oye do. E singi trade lo porede de. Bebon lok bej hoda no homar. Video bo gom lagile like guri diba, gom no lagile dislike mari diba. Ar judiyo mane mo talent ani loi ba tumi sigi parile channel lo subscribe guri diba. E sino home. Te hissu no homar, bekkunore juju ar patturu turu janine mo video bo ittum guri dongor.